Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Di iyo den tanan kagangiran na so pagkasala, baisabi na tandang sa pagkira ngala. Kano ta sa naloso sa bilangan saya di nabang ani inindagan na ikala nasi ikasimbang sa nabi ika pangihagad di pamangalo. Ano ko di dalama abi ismila kagila so nabi ismila di ani di gani ngani pati sunya ko saharian. Amalo kuda ko nama aka atari ko bidalama nabi ismila kami kodan ikodan. Alangay kaya ko ma an medanding ding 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 so sila na napa ari langan tunganay ika ngano ikadan ko na ika ngano aw bangunan iya ko na pagaga paganay ya paganay ko o sayatan sa sengkona nga akang ading ko nila salang akaw o ya tabiang ni masibaya amariya besangkona pagagas nagdingane idini iyo sinasangapa akan asiki pagayane ka dari salam nasa alaku wandire andidi da salam ka ya tabiang imana nasi eda sesangkode dasen samana sira aturan ya gogoli eno pangan diding diding samana sira. Ini imana go isa ibayan isa dari bo abangan sama sidang atu bang gadung nasa anak diri ini mana sidang atu nasa anak sugagana sa alambayo ina sa alangaka aya tabiat masidang atu mamurin nate ari geni ngasangalanga asilang ku sugana tasa aku tabat anak ingo madamat sagagadang ay ingadan. Hello, mani ka pinasa boses, ah. Hello, mic test. Adi ngeri, adi ngeri, adi ngeri, kasangkode napa. Ondasen sa sulat ko nasi eda tuji sebisingan ani nakilala sama kapangana ano na kami sama kaya alaminan amunda aka apa asadangana sakuna na pangalangkap sa langkap sa ato nubengkag asan na tarima abangan ko na koyo ugi inalasay arara naka Sangkoden na pagka ondasan ko taradasa. Akaya daridang apa karaja ito mapalasa. Aka mama tapila sa aka mapaya asa dari bo. Abangano na salangon iye. Udah kaya tau pa. Sa hadapan no pagkadanan so nambang gawingan alam ayos sa amal no inalem mangami inapataw upama naka ay lagi diri ka adanga akangataman adayan ito ka alalidan namanamon na akal sika unta awak alatam kamaundan naka akadalam bikona kangaka akapasan ayan naka asa apulana namakangambanga amangadun siyan samada Apa sa sumito sa assignment? Sa panateng Pagampo ka binasabon sa kapagel. Hello, hello. Hello, mic test. Man ka sabon binasabon sa kapagel. Hello, hello, hello. Isa gitara ko, lain ka sa pero. Hello, hello. Ay, bagi sangkoda sa manga ginawa nengka. Tako sa kuto nengka. Ingkayan harin asarilaw. San sanga so bagala, bakat so kalodang, na magakawasan lang. So dowa gande, pagito, ngalo nang katindagan. Adi madama kapidayang, ay, kano na sa kulintang, ngano kapagano na, di makapagayawa, sa kasabot na lagaw. Sodowa gande, magiseng kakaliduna, ginaw ni padalamba kilambe. Kakna di kakataw, nilingan a katamanan sa kinadano na tambo, na sa timpo magay sa kuna, amari dunin, ay labo, imani na mangigin a wawaki, pagisani ginawa, kauna, sa kusaka, sa kena, oma, ang agam, kabangulagi sa kulang, kalili bosolangan, kamalaya gulayan, nano, sengkalo den, kamalaya gulayan, namingka, ilingan ko sana, dan napitan tabandi, ini pagino, kulangan, ayar na mo, Salang diring di, diring di, ngakemati kesalahan din. Sinatago sa dolonan, na ito yan isalindi. Uy, mana, panda sa upakan. Nila tayo. Ingin angkaw, sa mangoda si sangguang-guang. Mama sila pula-pula, kami kaya ni pumangin, mana pangmaso, pangganay, nama ko ako mangani, sa lumbala tarengkang, na apiya ni kalugeng, na ipapayag sa nangin ko tatabang ala, amala amang, ay tampalo alongang, maka lima tangan orang, ni wanta ginawa, salon tangan ko sa kanggaling, kaya ko kapamalisan sa manga ginawa dengkang, natago sa dolondeng, nanaga, ilagayanin, na matag ako palimbay, inang ko kaulatan, sa kapelang ala, kangkon na masiyodang api, kinangkon, nelba ala danengkang, a Kagagama manisan kata-kata ka kori. Ada japa si kalo mako kari ko kiri marogor. Skati ka kari mako ska sa maga bima maga. Makin langkas ako. Aray. Napakapagamos ito. Hanggang ngayon, alam ko may pagnanasa ka pa rin sa akin. Na kapag minahal mo ako, patutunayan ko sa'yo gaano ka kaimportante kay Mister Lato-Lato. Nakahanda na ako sa kahit anong klaseng mangyari, basta mahalin mo lang ako. Nakahanda ako pumatay at mamatay alang-alang sa pag-ibig ko sa'yo. Kaya ngayong umaga, bigyan mo ako ng dahilan para pumatay ako ng tao. Ipakita ko sa'yo kung gaano ka kaimportante sa buhay ko. Ya, dara mambikan na iyo, amma taga na kagaluma na ya, kulun ka jagi panan mamut pantaba gutawa mino na pansalaga ka panasagi kamut. Bismillah, pipikir. Panambalan, mambunang-bunang ako, sa lilo na ginawa ko. Kagina na tumagabi, magkalawan, malaya, malaya, bismillah, pipikir. Adan sa mapikir ko, mapagitong ko lamang sa apya, dalam, malalak, pinalikan, kamapamuko ko sa kagani, punggang sa tadang, imama, sirapu-rapu. Sambayang, tarima ka sa manood kna aya kapnggana sa manga ginawa ngka. Di ka pmbarigalan sa mata ka pagorasan. Adridinde, aya ko pnggiginawa. Tago san bolon na kna aya kapnggana. Di pthaling pangkabo sa kalinan a ginawa. Mata ka pntalikodan. Adridinde, na kaliling aya ko giri kapnggaman a tanya kali ko giri kapolong di dawan lang kakori. Napakaganda mo talaga, sweetheart. Kaya kahit na may asawa ka na, hindi mo maiwasan na mahalin pa rin kita. Alam ko may asawa ka na. Labag man sa kalooban natin na magmahalan tayo. Pero wala tayong magawa. Sa kanya ng pag-ibig. Kahit na may asawa na, naramdaman pa rin natin nagmamahalan tayo. Sinatago sa dolo na. Aya dala ka na lalaki. Kami. Sanang ka sobahanan. Mama sila po. Mama, mama, mama. Ama pa dadam sa na. Kami. Ay, kuri. Mama ko kasi lapa, di kata mapapalasan. Mata ko mapagasay, maku ka malikini. Matila kita padan, mali, wala na kisulot. Di ko kipasala. Wala sa ino ka kapagam. Ina, wala na ka, kuri. Akakira sa budetan. Asi ako panalanan. Isa lamang kani, kaya to mapakinangan. Suot mo na kaduwa ni kapapatanya.